Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum. Añára Zantolir kemp 15 mazé D2 bollokor mazé ekká madarasa, madarasa Morkozul Ulum buli hoó. Toi jamate suan dóri talim soler, macállah, onorár duai borkote fuain de asé 100-or uore, 100, 150 foijjonto fuain hefzohánat asé madarasar mazé. Toi hefzohánar mazé de asé duwa háfez sáb asé, ar de asé madarasar mazé sodosso mudarris asé. Fuain suain Allah dile kafi borfur óiye onorár duai borkote. Toi zehón mahalla loi ar mosjid ekkán asé. Toi nuwasor thaimor mazé añárattú faní loi ar endilla duwa fala loi fuainde gusól hasól gorá loi ar hosuwa duwa loi beci hostor mazé así. Te añárattú de asé hoggúa faikor zorurot óiye, onorá zodi hoggúa faik musaada gorí faille, hoggúa faik di faille, beca beci onorá cúkur óibo, onorá ajor azim faiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Zamtoli distriktor mazé ekká madrasa asé ni asé, jamate sundor talim o, hefzohana asé, madrasa mosjid o asé, ere beca beci fuain ókkol asé, kintu añára faní loi hosto. Onno NGO ókkol asé ki, onno onno zagar mazé beca faik ókkol de, kintu mosjid madrasar mazé honikka dibálla toiyar nai. Etolla onora musolman báin ókkol zodi añára madrasa gánor mazé duwa uggwá faikor bebosta gorí beci cúkur óibo. Allah taalar hañsé to ajor azim faiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadana Fadilatu Sheikh Faiyazuddin hafizahullahu taala wa ra'ah. One keén asó, bála asó né? Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala añáre bála raikké, onore bála rakók. Ji, yián de asé hefzohana ne ziya. Te alhamdulillah, hefzohanar mazé de asé duwa háfez sáb asé. Te beca beci de asé fuain suain o asé. Te taráttu de asé faní loiyóre muckilat ónor zoriya, tará de asé onorár hédmotor mazé kessú fanír zorurotoré pec gorér. Te onorá de asé endilla farilé hefzohanar mazé de asé endilla, ar de asé madrasa asé, alhamdulillah, madrasa yiánor mazé de asé suam dóra talimor. Te yiánor mazé fanílla beca beci zorurot óiye. Yiánolla de asé tará fanílla request gorí deri diya. Te alhamdulillah, onorá de asé buzí faijjó buli acá gorí. Yián de asé madrasar eriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, yián de asé mosjid ne ziya. Te yián de asé madrasar mosjid. Madrasar mazé de asé alhamdulillah suam dóra talimor. Tokriban de asé beca beci fuain ókkol asé. Taráttu de asé faní loiyóre zorurot ónor zoriya onorár hédmotor mazé de asé kessú fanílla buliyóre request gorér. Onorá zodi toufik dóille